各位同事，尊敬的各位同事，我现在宣布 Now I declare 20国 that 集 the 团领导人 G20 杭 Hangzhou 州峰 Summit 会开幕。 now begins. 很高兴同大 Well, 家 it 相 gives 聚 me 杭 great 州。 pleasure to meet you here in Hangzhou, and 我仅对各位 first of 同 all, 事 I 的到 wish to 来 extend 表 a 示热 very 烈欢 warm 迎。 welcome to all of you. 去年 The G20 summit 20国集 in 团集团领导人 Antalya 安塔利亚峰 last 会 year 开得很 was 成 a 功。 big success, 我也愿 and 借 I 此 wish 机会 to take this 再 opportunity 次感 to 谢 thank 去年主席 Turkey 国土耳 once 其 again 的出色 for 工 its 作 outstanding 和取 job 得的 and the 积极 positive 成果。 outcomes achieved during its presidency. 土方以共 Under the 同行 theme 动 Collective 以 Action 实现 for 包容和稳 Inclusive 健增 and 长作为 Robust 峰会主 Growth, 题。从包 Turkey 容、落 brought 实、 about 投资 progress in 三方面 inclusiveness, 推动 implementation, 产生 and 成果。 investment. 中方 China 一直积极 highly 评价 commends 土方在 Turkey's 担任主席 efforts 国期间 on various 开展的 fronts 各项工作。 during its G20 presidency. 未来2天， In the next 2我们 days, 将围绕杭 under 州 the 峰 theme 会 of 主题， this summit, 就加强 we 宏观 will 政策 have 协调、 discussions on 创 strengthening 新增 policy 长方式、 coordination, breaking a new path for 更高 growth, 效的 more 全球经 effective and 济金融 efficient 治理、 global economic and financial 强 governance, 劲的 robust 国际贸易和 international 投 trade 资、 and investment, 包容和联 inclusive 动式 and 发展， interconnected development, 影响 as well 世 as 界经 other 济的其 issues 他突出问 affecting 题 the world 等议题 economy. 开展讨论。8年前， 8 years ago, 在国际金融危 at 机 the 最 height 紧要 of the 关头， international financial crisis, 20国集 the 团 G20临危受命， acted in a spirit 秉持 of 同舟共济的伙 unity 伴精神， and partnership, 把正在滑 pulled 向 the 悬 world 崖的 economy back 世界经 from 济 the precipice 拉回到稳定 and pushed it 和复 onto 苏 the 的轨 track 道 of。stability and recovery. 8年后的今天， Today, 8 years on, 世界 the 经济 global economy 又走向一 has 个关 again 键 reached a 关口。 critical juncture. 上一轮科 The 技进 growth 步带来的增 momentum 长动能 generated by the last round 逐 of 渐减 scientific 退 and technological progress is 新一轮 diminishing, 科技和产业 while 革 the new 命 round of scientific 尚 and 未形成 industrial 势头。 revolution has just started. 主要经济体 Population 先后 aging 进入 is 老 happening 龄化 in 社 all 会， major economies, 人口增长率 and 下 the 降， decline in 给 population 各国 growth 经济社 puts 会 economic and 带来 social 压力。 pressure on countries. 经济全球化 Economic 出现 globalization 波折， is suffering 保护 setbacks. 主义、 Protectionism 内部 and 倾向抬头， inward-looking trends are on the 多 rise, 边贸易体制 and the 受到 multilateral 冲 trading 击， regime is under pressure. 金融监管改革虽 Despite 有明显 notable 进展， progress made in financial 但 regulatory 高杠杆、 reform, 高 the 泡 risks 沫 of 等风 excessive 险 leverage and 仍 bubbles 在积聚。 continue to build up. 在这些因 Under 素 the 综合 impact 作用 of 下， all these factors, 世界经 the 济 global economy, 虽然总体保 while 持复苏 still 态 on the 势， road to recovery, 但面临增长 faces 动力不 multiple 足、 risks and 需 challenges 求不振、 such as weak growth 金融 momentum, 市场反复 sluggish 动荡、 demand, 国 volatility 际 in 贸易 financial 和投 markets, 资持 and 续 slow 低 growth 迷 in international 等多 trade 重 and 风险 investment. 和挑战。20国集 The 团 G20聚集了世界 consists 主要经 of 济 the 体， world's major economies. 国际社会 The 对我 international 们充 community 满 has 期待， great expectations for the G20对这次峰会 and 寄予 places 厚 high 望。 hopes on this Hangzhou summit. 希望杭州 I 峰 hope 会 the Hangzhou summit 能够为 will 世 provide 界 a 经济 solution 开 that 出一剂 addresses 标 both 本 the 兼治、 symptoms and 综 root 合施 causes 策的药 of 方， the global economic problems 让世界经 and 济 achieve 走上强 strong, 劲、可 sustainable, 持续、平衡、 balanced, 包容 and 增长之 inclusive 路。 global growth. 第一， First, 面对当 in the 前挑 face of 战， these 我们 challenges, 应 we 该 should 加强 strengthen 宏观经济政 macroeconomic 策协 policy 调， coordination 合力 and 促进 jointly 全 promote 球经济 global 增 growth 长，维护 and 金融 uphold 稳定。 international financial stability. 20国 The 集团 G20 成员 members 应该结合 should 本国 pursue 实际， more comprehensive 采取更加 macroeconomic 全面的 policies 宏观 in 经济政 keeping 策， with their own national realities 统筹兼 and 顾 coordinate 财 their 政、 fiscal, 货币、 monetary, 结构性 and 改革 structural 政策， reform policies 努力扩 in 大 order 全 to 球总 expand 需求， aggregate
global demand, 全面改善 improve 供给 the 质量， quality of supply, 巩固经 and 济增 bolster 长 the 基础， foundation of growth. 应该继续 We 加 should 强政策协 continue to 调， strengthen policy 减少 coordination 负 and 面 reduce 外溢 negative 效应。 spillovers. 第二， Second, 面对当 in 前 the 挑 face 战， of these challenges, 我们应 we 该创 should 新发 break 展 a 方 new 式， path for growth 挖掘 and 增长 generate 动 new 能。 growth momentum. 20国集 The 团应该 G20调 should 整政 change 策 its 思路， policy approach 做到 and 短期 place 政策 equal 和中长期 importance 政 on 策 both 并重， short-term and mid to 需求 long-term 侧管理 policies 和供 and 给侧 both 改 demand 革 side 并重。 management and supply side reform. 今年， This 我们 year, 已经 we 就 have 20国 agreed 集 on 团 the 创新增 G20  长蓝 blueprint 图 on 达 innovative 成共 growth, 识，一致决定 and 通 we 过 have 创 made 新、 the unanimous 结构性 decision 改 to break a 革、 new path 新 and 工业革 expand 命、 new frontier 数 for 字 world 经济等 economy 新方 through 式， innovation, 为世界经 structural 济开 reform, 辟新道 new 路， industrial 拓 revolution, 展新 and the 边界。 development of the digital economy. 第三， Third, 面对当前挑 in the 战， face of these challenges, 我们应该 we 完善 should 全球 improve 经济治理， global economic 夯实 governance 机 and 制保 strengthen 障。 institutional safeguards. 20国 The 集团 G20应该不 should 断完善国 continue 际 to 货币 improve 金 the 融体 international 系， monetary and financial 优化国 system 际金融 and 机 the 构 governance 治理结 structure 构， of international financial 充分发 institutions 挥 and fully 国际 leverage 货币 the role 基 of the 金组织 IMF's 特别提款 special 权作 drawing 用， rights. 应该完 We 善全 should 球 strengthen 金 the 融安全网， global 加 financial 强在 safety 金 net 融监 and 管、 enhance 国 cooperation 际 in 税 financial 收、 regulation, 反腐败 international 领域合 taxation, 作， and combating 提高世界 corruption 经济 to boost 抗 the 风险能 resilience 力。 of the world economy against risks. 今年， This year, 我们重 we 启了 have 20国集 restarted 团 the 国际 G20 金融 International 架 Financial 构工作 Architecture 组， Working Group. 希望 I hope 继续 that the 向前 working 推 group 进， will continue its work 不断提高 and 有效性。 become more effective. 第四， Fourth, 面对当 in 前 the 挑 face 战， of these challenges, 我们应该 we 建设 should 开 build 放 an 型世 open 界经 global 济， economy 继续推 and 动 continue 贸易 to promote 和投资 facilitation 自由 and 化、便利 liberalization 化。 of trade and investment. 20国集 The 团应该 G20恪 should 守 honor 不 its 采取 commitment of 新的 not 保护 adopting 主义 new 措施的 protectionist 承诺， measures, 加强投资政 strengthen 策协调合 coordination 作， and cooperation on 采 investment 取切实 policies, 行动， take credible 促 steps 进 to 贸易增 stimulate 长。 trade growth. 我们应该发挥基 Infrastructure 础设施互联 connectivity 互 should 通 be 的辐射 enhanced 效应 so as 和带 to 动作用， bring 帮助发展中 developing 国家和 countries 中小 and 企 small 业 and medium-sized 深入 companies 参与全球 into 价 the 值 global 链， value chain 推动全 and 球经 make 济 the global 进一步 economy 开 more 放、 open 交流、 and 融合。 integrated. 第五， Fifth, 面对当前挑 in the 战， face of these 我们 challenges, 应该 we 落 should 实 implement the 2030可持 2030续发 Agenda 展 for 议程， Sustainable Development 促进 and 包容 promote 性发展。 inclusive development. 据有关 According 统 to 计， relevant statistics, 现在 the 世界 Gini 基尼系数 coefficient 已经 has 达到 exceeded the 0.7 左 widely 右， recognized alarm level of 超过了公认 0.6 的 and 0.6 reached around 危险线， 0.7 globally. 必须引起 This 我 is 们 something 的 that we 高 must 度 pay 关注。 close attention to. 今年我们 This 把 year, 发展置于 development is 20国 high 集 on the 团议程 G20 的突 agenda, 出位置，共同 and 制 we 定 have 落实 formulated an 2030 action 可 plan 持 to 续发展 implement 议 the 程行动 2030计划。 agenda for sustainable development. 同时，我们还 We 将 will 通过 also 支持非 support 洲 industrialization 和最 in 不发达 Africa 国家 and the 工业 least 化， developed countries, 提高能源可 expand 及性， energy access, 发展普惠 promote 金融， financial inclusion, 鼓励青年 and 创业等方 encourage 式， the young people 减 to 少全 start 球 their 发 own 展不平 businesses. 等 Through 和 these 不 means 平 and 衡， more, we 使 can 各 reduce 国 the 人民 inequality 共 and 享世界 imbalance 经 in 济 global development 增长 and 成 deliver 果。 the benefits of global growth to people 尊 of 敬 all 的各位同 countries. 事， Dear colleagues, 20国集 the 团承载着 G20 世界 carries 各国期 high 待， expectations of the international 我们要 community. 努力把它 We 建设 must 好， ensure that the G20 为世界 fully 经济 plays 繁 its 荣稳 role 定 of keeping 把 the 握好 world 大方向。 economy on the track of 第一，与时 prosperity 俱 and 进， stability. 发挥引 First, 领作 the 用。 G20 must keep up with the changing times and 20 lead 国集 the way 团 forward. 应该 The 根据世 G20 界经 should 济要 adapt 求， itself to the needs of the 进一 global 步从危 economy 机 and 应对 further 向 transform 长效 itself 治理 from 机 a 制 mechanism 转 of 型。 crisis response to one of 面对 long-term 重大 governance. 突出问题， When major issues 20国 emerge, 集团 the 有责任 G20 发挥 has the 领导作用， responsibility to play a leading 展 role. 现
战略视 and 野， with strategic 为世界 vision, 经济指明方 set 向 the， direction 开拓 and 路 blaze the 径。 trail for global growth. 第二， Second, 知行合 the 一， G20采 should 取务 fully 实行 honor 动。 its commitment. 我们应该让 We 20国 should 集团 make 成 the 为行动 G20 an 队， action team 而不是 instead 清 of 谈 a 馆。 talk shop. 今年我 This year, 们在可持 We 续发 have 展、 formulated 绿 action 色 plans 金 for 融、 many areas such as 提高能 sustainable 效、 development, 反 green 腐败 finance, 等诸多领 energy 域制定 efficiency, 的 and 行动计 combating 划， corruption. 要把每 And 一项 each 行 and 动 every 落到 plan 实处。 should be implemented. 第三， Third, 共建 the 共 G20 享 should become a platform 打造 of 合作平 cooperation 台。 built through joint efforts 我 that 们应该 delivers 继续加 benefits to 强 all. 20国集 We 团 should 机制 continue to 建设， strengthen the 确 institutional 保 building 合 of the 作延 G20 续 to 和深 sustain 入， and deepen our cooperation. 广纳 We 良 should 言， solicit 充分倾听 proposals 世界 for 各国， improvement and 特别 heed 是 the 发 views 展 of 中 all 国家 countries, 意见、 especially 生 the 意， developing countries, 使20 so 国 as 集 to 团 make 工 the 作 G20 more 更具包容 inclusive 性，更好 and 回 better 应 respond 各 to 国 the 人民的 demands 诉 of 求。 people of different countries. 第四， Fourth, 同舟 the 共 G20 济， should stick 发扬伙 together 伴 as 精神。 partners in meeting challenges. 我们虽然国情不 The 同， G20 countries 发 differ 展 in 阶段 national 不同， conditions, stages 面 of 临的现实 development, 挑战不同， and face different 但推 challenges. 动经济增 But 长的 we 愿 all 望 share 相 a 同， common goal of 应对 pursuing 危机 stronger 挑战的 growth, 利益相 meeting 同， challenges, 实现 and 共同发展的 achieving 憧憬 common 相同。 development. 只要我们 So 坚 long 持 as 同 we 舟共济 stick 的伙 together, 伴精神，就 we 能够 can 克服世界 navigate 经 the 济的 heavy 惊涛骇 waves 浪， of the global 开 economy 辟未来 and 增 sail 长的 towards a 崭新 future 航 of 程。 growth. 尊敬的各位同 Dear 事， colleagues, 在杭州 in 峰会筹备过 preparing 程 for this 中， Hangzhou summit, 中方始 China 终秉 has 持 followed the 开 principle of 放、 openness, 透明、 transparency, 包容的 and 办会理念， inclusiveness, 同各 and 成 we 员 have 保持 maintained 密 close 切沟 contact 通 and 和协 coordination 调。 with all other members. 我们还举 We 办 have 了 also 各种 held 形式的外 outreach 围对话， dialogue of various 倾 forums 听 and listened 各 to the 方利益 views 诉 and 求。 proposals of various 我 parties. 期待在接 I 下来 hope 的 that 2 during 天的讨 discussions 论 in the 中， coming 2 days, 我们能够 we 集 will 众志， pool our wisdom 聚合 and 力， create synergy 努力让 so 杭 as 州 to 峰 enable 会 the Hangzhou Summit 实现 to fulfill its 促进 mandate of 世界经 boosting 济 global 增长， growth, 加强国际 strengthening 经济合 international 作， economic cooperation, 推动 and 20国集 promoting 团 the 发 future 展的 growth 目 of the 标。 G20. 让我们 Let's 以 make 杭州 Hangzhou 为新 a 起 new 点， departure point 引 and 领世 steer 界 the 经济 giant 的 ship 航 of the 船， global economy 从 on a 钱 new 塘江畔 voyage from the 再 shore 次扬 of the 帆起 Qiantang 航， River 驶向 to 更加 the 广阔 vast 的 ocean. 大海。谢谢大家。 Thank you. 下面呢，我们开始第一阶段会议， Now let's proceed to 讨论加 our 强政 first 策协调 session, 创新增长 policy 方式议题。 coordination and break a new path for growth. 尊敬的各位同事， Dear colleagues, 增长 growth 是20国集团的 is 核心使 the 命， core mission of the G20. 牵动着 It 百姓 concerns 就业、 people